Hey, hola chicos, ¿cómo están? Sean todos bienvenidos a un nuevísimo video de tu canal favorito, Tips para ser youtuber. Mi queridísima audiencia, el día de hoy les traigo un pequeño tutorial donde les comparto un mega pack de sonidos que pueden colocar en sus videos de YouTube. De esta manera conseguirás que tus videos sean más divertidos y mucho más dinámicos. Lograrás con esto captar la atención de tus suscriptores y las personas que te miren. Así que si este video te interesa, ponte cómodo que ya comenzamos con el video. Gay! Headshot! Yeah! Fatality! Holy shit! It's John Cena! Apúntele bien. 2000 años más tarde. Woo. ¡Ah, se mamó! Oh, no. Oh my god! Rocket launcher! This is Sparta! Mi momento ha llegado. Oye, tranquilo, viejo.
Traiga a ese perro. Voy a hacerlo vicepresidente ejecutivo.